per aquí? Sí. Vols... Però si hi ha un mota de terra. I què, tio? Tio, què està mirant? Čuli smo kako je glasao Miloš Perić. Tios, va! No, tio, tu tens la teva birra no sé on. I vinga, man. M'he d'aixecar! M'he d'aixecar! Quin mal! Vaya puto follon, tio! Està tot volat pels aires! Więc prawo ściągnął go, przecież powtarza go, choć był już na paniu.